Bonjour à tous. Il y avait un petit moment que je n'avais pas fait de vidéo. Là, j'avais envie de vous faire partager un tombao de Timba à jouer sur sur une partie de Timba. Donc, c'est sur deux congas. C'est sur deux claves. En clave 2-3. Ça tourne super. Moi, j'adore ce tombao. Voilà. En fait, on va commencer par le décomposer en quatre parties, en quatre mesures. Alors, sur la première mesure, le premier temps, c'est une paume. Ok? Ça fait. Ça, c'est sur la partie des quatrième et cinquième coup de la clave, hein. Attention à ne pas se tromper. Ensuite. Deuxième mesure, tumbao normal. Troisième mesure, quelque chose qui fait penser un petit peu à un songo. Ok, ça fait. Et ensuite, on se retrouve ici. Quatrième mesure. Ok, première mesure. Deuxième. Troisième. Quatrième. Donc si on fait tout bout à bout, ça fait ça. Très très moderne, hein, très funky, c'est une espèce de marcha songo comme ça. Alors maintenant, on va mettre ça avec l'accompagnement de timba drums, hein, de timbal, pardon, de timbal drums. On n'est plus dans les timbales pures et simples, hein, on est quand même dans des trucs quand même. Plus proche de la batterie que des timbales telles qu'on a pu les connaître à une époque. Ok, donc avec l'accompagnement de timbal drums. Avec l'accompagnement de timbal. Thank you.
faire beaucoup, de placer beaucoup de variations, etc. Donc là, je vais vous le rejouer basique, un peu plus lentement, hein, voilà, histoire que ça s'entende mieux pour ceux qui sont pas familiers avec ce type d'accompagnement-là. Je vais vous montrer ça, hein, mais en tout cas, cette base-là, c'est une structure à partir de laquelle on peut modifier les sons, placer des variantes, soit de la marcha, soit du songo, etc. Donc, c'est assez sympa. Donc, vous revenez un petit peu en arrière dans la vidéo que je suis en train de faire, sur le moment où je le joue un peu rapide. Là, je le joue plus lentement et basique, pour bien que vous voyez la base. Et de développement à trouver là-dessus, hein. C'est génial. C'est un tombao que personnellement j'aime beaucoup. Voilà, j'espère que vous l'avez aimé autant que moi. Et puis je vous dis à bientôt pour une prochaine vidéo. J'en fais pas beaucoup, mais voilà, ça me fait plaisir quand même. Voilà, hasta pronto.